Subhanallah wahdahu wa bihamdihi. Khaliqul badri wa laili azza wa jalla. Ulôn puja Po sidroe Po, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia. Tajak prang musoh beuruntoh dum sitré Nabi. Soe nyang meu-ungki keu Rabbi keu Po nyang Esa. Lindong gata sigala nyang mujahidin mursalin, jeuet-jeuet mukim iklim Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya nyang tinggai di Aceh, di luwa Aceh maupun di luwa nanggroe. Uroe nyoe tanggai 22 Januari 2021, na kheueh tanggai nyang bersejarah meninggalnya atau syahidnya Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i bersama keluarga dan pengikutnya bak tanggai 22 Januari, tanggai nyang saban, thon nyang berbeda. Uroe nyoe ka meucapai 19 thon leubeh kureueng. Almarhum dan pengikut tetap setia terhadap sumpah, setia terhadap garis perjuangan Aceh Merdeka. Dan mandum pemikiran gobnyan adalah pemikiran suci untuk mengembalikan kedaulatan bangsa Aceh secara utuh dari Indonesia. Hana perjuangan lain selain perjuangan fisabilillah. Menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Karena kemungkaran di Aceh sangat luar biasa, hana keadilan di dalam segala aspek, maka almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro bersama rakan-rakan merevolusionerkan perjuangan menegakkan kebenaran di tanoh Aulia Aceh yang tercintai. Di dalam video lôn nyoe, lôn ingin lôn tanggapi, terutama ingin lôn apresiasikan kepada syedara-syedara geutanyoe nyang rencana berziarah ke kubu almarhum dan keluarga oleh aneuk-aneuk muda dan teungku-teungku nyang geuateueh namakan GAM. Nyoe geutanyoe patut taapresiasi. Patut taapresiasi karena nyan saboh tanda teringat dan mengenang terhadap jasa beliau bersama pengikut-pengikut dan keluarganya. Syedara lôn mandum, bak keuseumpatan nyan, mari geutanyoe jadikan momentum untuk keumbali meusaboh droe di dalam garéh keumando lagée nyang ka geuamanah oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan almarhum Panglima-Panglima Rayeuk, khususnya oleh Teungku Abdullah Syafi'i. Sigohlom lôn teruskan video pendek nyoe, mari geutanyoe reunong sijenak, seukalian geutanyoe kirém doa deungon lafaz Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bansa lôn mandum nyang lôn peumulia, uroe nyoe ka 15 thon MoU Helsinki. Sabe-sabe lôn peusampoe di video-video lôn nyang ka lheueh bahwa MoU Helsinki nyoe saboh mudarat terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Leubeh parah daripada musibah tsunami yang terjadi kepada MoU Helsinki nyoe. Karena tsunami telah melantahkan, memporak-porandakan manusianya, rakyatnya, bersama pembangunannya, dan seterusnya. Tapi tsunami hana melantahkan ideologi daripada perjuangan suci. Maka lôn sebut MoU Helsinki nyoe adalah musibah leubeh rayeuk daripada tsunami. Nyoe adalah saboh musibah yang membuat mandum aneuk bansa kon sekedar keureubeuen nyawöng dan harta, tapi keureubeuen ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe yang menjadi landasan geutanyoe berjuang, uroe nyoe dihancurkan oleh MoU Helsinki tersebut dan memporak-porandakan kesatuan dan persatuan dengan hadirnya MoU tersebut. Ditandai dengan lahir partai politik, di sinan awai kekacauan dan perpecahan yang luar biasa aneuk bansa. Disebabkan ideologi politik partai nyan konlah ideologi lagée ideologi Aceh Merdeka. Nyoe ka berbeda ideologi. Maka kemudian aneuk bansa terjadi perpecahan yang hana sanggup geutanyoe bendung. Begitu dahsyatnya MoU Helsinki nyoe diciptakan perpecahan. Dan kemudian ditambah dengan lahirnya KPA, digantoe dengan GAM, digantoe dengan TNA, dikoh beudé TNA dan seterusnya. Inilah kehancuran yang sangat luar biasa. Makanya sejarah hitam yang harus aneuk bansa pahami dan catat, di mana MoU Helsinki nyoe adalah saboh konsep perang yang telah melantahkan ideologi perjuangan Aceh Merdeka. Maka lôn sebut, soe-soe nyang cok MoU Helsinki dan tanda tangan MoU Helsinki nyang hana tanggung jaweueb nyoe, nyoe adalah penjajahan baru di Aceh. Nyoe adalah leubeh jahat daripada Cunga dan ureuëng-ureuëng nyang meunjarah laén sigohlom perdamaian itu sendiri. Nyoe leubeh jahat. Maka di dalam momen tanggal 22 nyoe takeunang almarhum Teungku Muhammad Abdullah Syafi'i bersama Teungku Muhammad Syik Hasan di Tiro bersama rakan-rakan nyang ka sabe lôn sebut, hana lôn sebut satu persatu. Mari geutanyoe keumbali tinggalkan wadah-wadah yang di sinan telah terbukti menghancurkan ideologi Aceh Merdeka, yaitu partai politik dan KPA. Mari geutanyoe meusaboh droe di dalam ideologi GAM lagée nyang ka revolusi Teungku Muhammad Hasan di Tiro Tarakan dan Teungku Alwa Syafi'i, Panglima Rayeuk dan bersama panglima-panglima rayeuk yang lain-lain, dan yang bersama TNA dan masyarakat Aceh seluruh dan para ulama. Saudara lôn mandum, termasuk aneuk mahasiswa dan aktivis mandum. Saudara-saudara lôn bansa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe harôh talakukan dua boh langkah phon, dua boh tahap phon nyang harôh takeumbalikan marwah Aceh. Phon adalah tinggalkan partai politik, tinggalkan KPA. Nyan phon. Pakon? Karena lagée lôn peugah bunoe, KPA dan partai politik nyoe kon rumoh geutanyoe. Nyoe rumoh gob laén nyang meuhuköm Pancasila dan meuhuköm deungon Undang-Undang Dasar 1945. Berarti nyoe kon lé ideologi geutanyoe, kon rumoh geutanyoe. Nyan saudara-saudara. Yang kedua, langkah kedua adalah mandum bansa Aceh nyoe meusaboh droe di dalam garéh perjuangan Aceh Merdeka, yaitu GAM, baik di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe. Meusaboh droe, hana lé cara, kemudian geutanyoe tatuntut persoalan perjuangan nyoe nyang ka dikhianati oleh Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS. Nyoe talakée tanggung jaweueb keutika geutanyoe ka meusaboh droe teumandum. Dan kemudian, di dalam Pilkada 2022 nyang ka ditetapkan nyoe, upacara mandum ateueh nama panglima-panglima, baik nyang wilayah maupun sagoe, keutika diék droe di dalam pilkada seutingkat gubernur maupun bupati, nyoe bék tapiléh lé. Ka seb tabi 15 thon, malah Aceh meutamah hanco, meutamah reulée. Nyoe kheueh nyang jeuet lôn sampaikan. Deungon alasan, keutika awaknyan hana lé tadukong sibagai gubernur dan bupati, maka disinan kheueh geutanyoe akan keumbali beusatu lagée nyang awai. Jadi, karena dalam perjuangan Aceh Merdeka hana alasan laén. Karena na sumpah, hareuem cok jabatan, hareuem seumah mirah putéh, dan hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan sumpah. Kemudian, geutanyoe hana mampu talakukan sidroe dua droe, karena uroe nyoe huköm di Aceh nyoe adalah murni huköm Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Jadi, mandum keukuatan peunegak huköm na bak Indonesia, yaitu lewat polisi, lewat jaksa, hakim, dan seterusnya. Meunan cit dalam menjaga stabilitas negara NKRI di Aceh, na TNI, Pangdam, jajaran, dan seterusnya. Polisi, Polda, dan jajaran seterusnya. Jadi, hana keukuatan GAM di sinan nyang sabe-sabe ka lheueh lôn peugah. Maka oleh sebab nyan, inoe hana lé yuem bansa Aceh, hana lé maruah bansa Aceh. TNA nyang beutôi-beutôi ka dilupakan, ka tinggai bak sagoe, sakét sampai meuninggai lagée haba-haba neupeugah. Hanya dijak bak panglima-panglima sagoe nyang na peungaroh untuk meudukong jih jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur dan seterusnya. Nyan nyang na ijak keutika sakét, ijak ramé-ramé. Nyan sabe lôn peugah, nyan ka lheueh lôn peugah nyang video-video nyang ka lewat. Syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe geutanyoe teutap tajaga konsep perdamaian nyan, maka nyan keuh landasan geutanyoe untuk kembali menjadi satu tujuan kembali, yaitu geutanyoe kembali kepada konsep awai, namun geutanyoe talakukan perjuangan nyoe berdasarkan amanah wali dengan tahapan-tahapan nyang ka pernah geugarisbawahi oleh wali, yaitu tahapan prang dengan propaganda, prang dengan senjata, prang dengan politik dan ekonomi, dan seterusnya. Maka uroe nyoe nyang tinggai prang adalah secara ekonomi dan politik. Kon politik nyang lagée ka dijalankan oleh Peuti Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan politik adalah politik untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Tapi politik yang dimaksudkan oleh politik untuk memperkuatkan garéh komando GAM dan ideologi GAM itu sendiri. Nyan politik nyang paling maksud. Meunan cit perang ekonomi, perang ekonomi nyan adalah perang untuk membangun ekonomi rakyat secara baik dan menghancurkan ekonomi lawan. Nyan perang yang lagi disampaikan oleh almarhum Teuku Muhammad Hasan. Tapi yang terjadi uroe nyoe, yang dimaksud perang ekonomi oleh Putih Malik Mahmud justru memiskinkan bangsa, memiskinkan TNA dengan ditandai koh beudé GAM, koh beudé TNA dan inong dan agam, dan membubarkan GAM baik di dalam maupun di luar nanggroe. Tinggailah KPA dan partai politik, maka tinggailah petinggi-petinggi delegasi GAM, hanya tinggai Malik Mahmud sidroe dan Panglima sidroe, Muzakir Manaf CS dan Malik CS. Sedangkan yang lain, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, Yahya Mu'ad, nan mandum hana lé disertai. Dan Doktor Jenny uroe nyoe ka lheueh geuteumé saboh teupok nyan jeuet keu gubernur, perpanjang tangan Indonesia, kemudian ngon ka seungab. Meunan cit Apakria uroe nyoe sigoe-goe na tampil, tapi nyan mandum kon untuk politik, untuk kepentingan bangsa Aceh, tapi politik untuk pribadi. Nyan syedara-syedara, maka di momentum tanggal 22 nyoe, sabe lôn serukan, mari geutanyoe saboh droe. Bék di antara geutanyoe saling caci memaki. Bék di antara geutanyoe saling hujat menghujat. Tapi nyang peureulée tatanggung jaweueb, tahujat, tacaci maki keu ureuëng-ureuëng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyan nyang harus talakée tanggung jaweueb, syedara-syedara. Mungkin lagée nyan kheueh video bak uroe Jumat beurkah nyoe. Seumoga mandum aneuk bansa beu Allah bi, beu Allah lindungi, beu Allah bi sehat dan pikeran, badan, dan beu Allah tamah raseuki deungon cara-cara Allah tanpa geutanyoe teumakot deungon cara-cara peungkhianat. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée neupahami mandum di dalam momentum tanggai 22 Teungku almarhum Teungku Abdullah Syafi'i syahid, dan kemudian lôn apresiasi kembali keu syedara-syedara tanyoe nyang ziarah keu kubu almarhum nyang ateueh nama GAM. Seumoga nyan momentum untuk neupeusaboh droe mandum ateueh nan GAM. Asai bék neugiring isu-isu untuk kepentingan pilkada, untuk isu-isu nyang dukung pengkhianat. Nyan nyang bék neugiring. Meunyoe neugiring, teutap han akan bangkit kesatuan dan persatuan nyan. Malah tamah hanco lom, tamah kacau balau lom sesama geutanyoe. Nyan peusan lôn. Maka seumantong lôn udeb, seumantong lôn panyang umu, lôn hantom lôn piôh, seumoga peusoalan nyoe terang benderang, dan lôn hana lôn serukan sinoe perang dan melakukan tindakan-tindakan yang melanggar hukum dengan hukum Indonesia. Nyang lôn himbau adalah mempersatukan droe untuk menuntut keadilan kepada persoalan-persoalan hak-hak dan bansa Aceh uroe nyoe, nyang uroe nyoe aneuk yatim janda hana soe pakoe, dan TNA GAM dan TNA hana soe pakoe. Dan geutanyoe CB man luar biasa. Ulôn nyan nyang punya kemampuan himbauan, sedangkan nyang laén lôn hana mampu. Ketika droe na mampu, lôn ikot peue nyang droe mampu, asai demi untuk kepentingan bansa Aceh, asai demi kepentingan nasional Aceh, asai demi untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh. Demikianlah lôn akhiri. Sigohlom lôn akhiri, lôn kirim saleuem sigoe kepada droeneuh, kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, keu mandum aneuk bansa lôn garéh keumando daripada para ulama. Beudôh, rajin meusaboh droe. Para garéh keumando, para sultan beudôh untuk meusaboh droe. Dan para garéh keumando, para peujuang, meusigom rakyat beudôh untuk meusaboh droe. Tatuntut dan tapeujuangkan lagée nyang ka indatu geutanyoe peujuangkan meulawan Belanda, meulawan Portugis, meulawan Jepang, dan meulawan setiap na keuzaliman di Aceh. Karena Aceh adalah nanggroe aulia, tanoh suci, tanoh aulia. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.